Boma lili lokonzeka kutenga ndalama za nkhaninkhani mpaka zokwana 5 biliyoni kwacha. Ndicho linga chakuti lingothana ndi Bakiri Muluzi TV channel basi. Ndi zinthu zokhumudwitsa kuona kuti ndalama zonsezi zikufuna zitayike chifukwa chakuti akungofuna kuno ku dziko la Malawi munthu mmodzi basi ndi amene apangise kuti dziko la Malawi litaye ndalama zochuluka chotere. Koma tadikirani kaye ndikufotokozereni. Ngakhale izinthu izi zili choncho, chiganizo chimene bungwe la MACRA lapanga chadandaulitsa amalawi ochuluka. Nkhani tu ndi yakuti bungwe la MACRA lomwe ndi bungwe limene limayang'anira zowulutsa mawu, kufalitsa mauthenga pa intaneti komanso zonse zokhuza kulengeza mauthenga, lalengeza kuti likufuna kugula machini ofufuzira anthu amene akufalitsa uthenga wabodza pa intaneti. Machini omwe akufuna kugulawa mchingerezi titha kunena kuti ndi tracking device to misinformation and disinformation. Akuti uthenga wonse umene ndi wabodza umene umafalitsidwa pa intaneti akufuna aziugwira komanso kumudziwa mwini wake weniweni amene watumiza uthengayo. Potengera kufotokoza kwa bungwe la MACRA pa zimene latulutsa mu newspaper ya The Nation, bungwe la MACRA likufuna kugula machini amenewa ku kampani ya Hashcom mdziko la Ghana. Ndipo MACRA yafotokoza kuti makina amenewa ali pa mtengo wa 1.5 billion US dollars. Ndalama za nkhaninkhani zotere ndithu zikutuluka mdziko la Malawi ndi kugula machini amene ntchito yake sikuti ipindulira kwenikweni amalawi. Nkhaniyi yabweretsa kuyankhula kosiyanasiyana mdziko, ndipo poyankhulapo nkhaniyi akatswiri amene amalankhulirapo nkhani zonse makamaka mulamuliro wabwino amene ndi Wile Kambwandira wafotokoza kuti ganizo ili ndi lodabwitsa kwambiri makamaka pano ku dziko limene likudutsa mavuto osiyanasiyana monga njala, kusowa kwa mafuta ndi zina, komanso mavuto ochuluka kwambiri. Ndizosamveka kuti mpakana nkhani yofunikira kwambiri za ndalama za boma ipite ku nkhani yokhuza ndi pa intaneti, kusiyana ndi mavuto amene alipo panopa ku Malawi. Anthu akudya chiteze m'makomomo, mankhwala mzipatala mulibe, koma m'malo moyang'ana zimenezi akukapanga kuti akangogula machini amene phindu lake likhala losafunikira kwenikweni. Zinthu izi sizikupereka chiyembekezo kwambiri. Mkuluyo mukufotokoza kwake wanena kuti iyi ikhoza kukhala njira ya boma yofuna kubera ndalama za misonkho ya amalawi. Choncho boma pofuna kuba ndalama mwa smart lapanga plani imeneyi, watere kaswiri mmodzi mwa anthu amene amayankhula. Kaswiri winanso pa maphunziro oona zofalitsa nkhani ku University of Malawi imene ndi Chansa College, yemwe dzina lake ndi Jimmy Kainja, wafotokoza kuti ndizokayikitsa ngati pa dziko pano palidi machini oti akhonza kuthana ndi vuto limeneli pa intaneti lofalitsa mauthenga abozalo. Mkuluyu mukufotokoza kwake akuti zikanakhala kuti kuthana ndi mauthenga abodza pa intaneti ndikothekadi, maiko olemera kwambiri monga America sibwenzi akuvutika ndi anthu ofalitsa nkhani zabodza pa intaneti. Ku America kumene ndi dziko losogola, ku Europe, ku China ndi maiko ena olemera, intaneti anafika nayo patali, akukanika kuthana ndi anthu amene amapereka mauthenga abodza pa intaneti. Koma anthu akututumuka kuti koma ndalama zimenezi, ndalama za nkhaninkhani mabiliyoni onsewa, agwiradi ntchito yoyenera? Dziko la Malawi lithanadi ndi mauthenga abodza pa intaneti? Anthu alikakasi pa chipangizo chimene bungwe la MACRA likufuna kugulachi. Koma mwina nkhani ndikumati ndizothekadi? Okay, tonse amene tikudziwa kuti ngati boma lingapitirire ndi ganizo lake lofuna kugula machini amenewa, munthu amene akufuna kumuchita target tonse tikumudziwa ndi Bakiri Muluzi TV. Palibenso munthu wina amene akhonza kuyankhula kuti mwina mwakuti mwina ndi Bakiri Muluzi ndi Ntanyewa basi uja wali Mpopo FM, ndi anthu ake awiri amene wawa. Koma do you think kuti ndikoyenereka kuti boma lononge mabiliyoni ochuluka chifukwa chongofuna kuthana ndi anthu amene kuti achite upload video kapena achite upload uthenga amadikira kuti achite switch on location pa phone yawo ndi cholinga chokuti atumize uthenga pa TikTok komanso pa YouTube ngakhalenso pa Facebook
Apatu ndi chachidziwikire kuti dziko la Malawi likufuna kukhalisa chete kagulu ka anthu kamene kakufalisa mauthenga. Ndicho linga chongofuna kuti kusakhale ufulu oyankhula zakukhosi. Umodzi mwa maufulu amene anthu ambiri akuyankhula kuti uwonongedwa apapa ndi ufulu oyankhula zakukhosi makamaka kwa anthu amene ndi osusa boma. Kutchuka kwa Bakiri Muluzi komanso kupereka bize kwa Bakiri Muluzi kuboma. Tonsefe tikudziwa kuti kumapereka bize aboma komanso kumapangisa kuti aboma ena azipanga zinthu mwamantha kuti ziululidwa ndi Bakiri Muluzi TV. Choncho ndikhonza kuyankhula pano kuti Bakiri Muluzi TV ikhonza kukhala channel chimene chimapereka pressure kuboma, chikhonza kukhala channel chimene chimapereka nkhani zimene zikhonza kubweresa attention, zimene zikhonza kubweresa mpungwepungwe, zimene zikhonza kubweresa ziwawa ku dziko. Koma chimodzi chimene tikhonza kuyankhulaponso ndi chakuti Bakiri Muluzi TV imayimiriranso Amalawi ena amene sangathe kuziyankhulira pawokha, just ngati mmene amapangira Bon Kalindo. Langa dzina ndi Sam Mavita. Tete ndidziwe nawo maganizo anu mu comment section below. Mukuganiza kuti ndikoyenereka kuti boma liononge ndalama zambiri zimenezi? Ndicho linga chongofuna kuthana ndi munthu mmodzi basi. Well, tiso ndi channel china cha Kulinji TV and yeah, kanizina so timazifotokoza kumeneko.